Бэрдьигэстээххэ нэһилиэк сайдыыта ыччат илиитигэр диэн бастакы дьылабыай оонньуу ыытылынна. Күрэскэ кыайбыт бырайыактар нэһилиэк сайдыытыгар туһаҕа барыахтара. Бу күннэргэ Бэрдьигэстээх түөлбэлэрин ыччатын ортотугар нэһилиэк сайдыыта ыччат илиитигэр диэн ааттаах бастакы дьылабыай оонньуу буолла. Манна араас идэлээх нэһилиэк ыччаттара күн устата араас хайысхалаах сайдыыга туһуламмыт бырайыактары толкуйдаан таһаардылар. Күрэскэ кыайбыт бырайыактар инники өттүгэр сэлиэнньэ сайдыытыгар туһаҕа барыахтара. Горнайтан Роман Дмитриев кэпсиир. Бэрдьиэстэн нэһилиэгин түөлбэлэрин карларыгар бастакытын ыытыллыбыт ыччат дьылабыай оонньуутугар нэһилиэккэ баар 12 түөлбэттэн сэттэ түөлбэ кыттыыны ылла. Ол курдук Эйэ, Киин, Сардаҥа, Эбэ, Үрдэл, Чэбдик, Алыҥах түөлбэлэр биэстии киһилээх хамаандалара кытыннылар. Биһиги хаамай төһүрүн ылбыт диэн ыччаттар бэйэлэрин санааларын, этиилэрин истээрибит, кинилэртэн ураты арый били неординарнай идеялары хомуйар сыалтан оҥоһулунна. Ону таһынан түөлбэлэрбит ыччаттара бэйэлэрин икки ардыларыгар ыкса сибээс олохтооннор түмсүү өттүгэр эмиэ улахан оруолу ылыаҕа дии саныыбыт. Күн устата барбыт оонньууга хас биирдии хамаанда хапытааннара сэрэбиэй быһыытынан тардан ылбыт тиэмэлэригэр бырайыактары оҥордулар. Ол курдук сүрүн хайысха туризмҥа, култуураҕа уонна спорка сыһыаннаах буолла. Дьүүллүүр хамыыһыйа бырайыактары сэттэ критерийинэн сыаналаата. Основной критерийдэн буолуоҕа актуальность и социальная значимость диэн. Ол аата бу кинилэр идеялара, бырайыактара төһө билиҥҥи кэмҥэ актуальнай уонна ханнык социальнай боппуруоһу, проблеманы быһаарарый диэн буолар сөп. Ол эбэтэр буолла социальный проект кини сүрүн сыала социальнай проблеманы быһаарыахтаах диэн. Ону кинилэр арыйыахтаахтар. Бырайыактарга биирдиилээн тохтуур буоллахха, медиа-киин тэрийии, мас олордооһуна, арт ыччат кэскилэ, кадровай агентство арыйааһына, Маай сайылыгар турбааза тэрийии, айар куттаах дьоҥҥо анаан элбэх өрүттээх киинэ арыйыы, ыччакка аналлаах кымыс улахан фестивалын улууска ыытыы буоллулар. Сардаҥа түөлбэтэ арт ыччат кэскилэ диэн ааттаах бырайыагын көмүскээтэ. Проект у нас направлен на продвижение, презентацию молодежи, раскрытие их творческого потенциала и Здесь мы предусматривали вот несколько блоков. Оттон Эбэ түөлбэ хамаандата үлэтэ суох ыччаты үлэннэн хааччыйар сыаллаах кадровай агентство бырайыагын толкуйдаан дьүүлгэ таһаарда. Бу агентство Центр занятости курдук үлэһиттэргэ үлэ миэстэтин буларга, онтон работодателлэргэ үлэһит буларга аналлаах, но атына диэн именно үлэ көрдүүр киһи личнай особенностарын кини күүстээх уонна ордук холобур ханнык сфераҕа сыһыаннааҕын учуоттаан туран личностнай туохтарга олоҕуран үлэ буларыгар көмөлөһөр. Күрэс түмүгүнэн Алыҥахтар Маай сайылыгар турбааза тэрийиитэ кэскиллээх бырайыак, Сардаҥалар арт ыччат кэскилэ креативнай бырайыак, Чэбдиктэр медиа-киин олоххо киирэр кыахтаах бырайыак номинацияларга тиксэн, биир дойдулаахпыт Василий Николаев салалталаах Талакан хампаанньаттан уоннуу тыһыынча солкуобай суумалаах сертификаттары туттулар. Бэлгэстээхтэн чугас ханнык даҕаны үчүгэй туристическай объект суох билигин. Ол иһин бу биһиэхэ Маай сиригэр туристическай маннык объект тутуллара мин санаабар бассар идея. Үчүгэй баҕайы алаас, үчүгэй баҕайы айылҕалаах дьон Дьокуускайтан кэлэн сынньанарыгар табыгастаах. Ол иһин бу проегы биһиги бөһүөлэкпитигэр, биһиги улууспутугар туһалаах буолуо дии саныыбын. Муҥутуур кыайыылааҕынан Үрдэл түөлбэ улууска ыытыллар өрөспүүбүлүкэ эбэтэр дойду таһымнаах ыччакка аналлаах кымыс фестивалын бырайыага буолла. Бу бырайыак дьүүллүүр сүбэ бары чилиэннэрин интэриэһин тарта. Бырайыак ааптардара бу бэстибээл нөҥүө саха төрүт култууратын эдэр ыччакка атын омуктарга ыкса билиһиннэрэр баҕа санаалаахтар. Ону тэҥэ улууска туризм уонна бизнес сайдарыгар бу бырайыак көмө буолуохтаах. Кыайыылаах түөлбэ нэһилиэк дьаһалтатыттан 20 тыһыынча солкуобай суумалаах сертификаты тутта. Ону тэҥэ Талакан компания генеральнай дириэктэрэ Василий Николаев бу бырайыак олоххо киирэр түгэнигэр 200 тыһыынча солкуобай үбүнэн көмөлөһүөх буолан эрэннэрдэ. Тугунан ыллыбыт диэтэхэ улаана уникальностьбытынан ыллыбыт диэхэ биһиэн улаҕана били молодежь түмэр эдэр ыччаты түмэр онно эдэр ыччакка били эдэр ыччат бизнеһынан хайдар эдэр ыччат бизнес хайдыырыгар горный улуус эдэр ыччатын эдэр ыччата хайыннын диэммит горный улууһун элбэх киһи биллин диэммит проектааппыт онукабытынан ыллыбыт диһаныыр. Бу күҥҥэ күн сирин көрбүт саҥа бырайыактар талыллан, нэһилиэк салгыы сайдарыгар олохтоох салалтаҕа толкуй биэрэн, туһаҕа баран араас граннарга киирсэргэ туһаныллыахтара. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.